Asa naman tamig sa ikaw? Lanong nabiya do. Nalagi ta. Haglok kay Dari do. Basta, tara. Kadingdungan po ko. Hala ni hangin. Hala, kusaking hangin. Balik na, Migs. Sige, magdaganta. Hala! Hala, unsa mo yung taga? Ambot. Ingulbit ako, haglok kay Dari pagdali kinay tao. Basi kidnapper ng tao managanta. Let's go. Uy, naabot na yun ta. Asa man, Daddy? Araw ka nang dagag kay motor. Wala o. Tarag. Ano, gawin. Miss, saan dalan din eh? Tara o. Hala, taligsik na. Tara, dagan! Dagan, Tispin! Kapuyan na migsoy, maika, manggol, mamista. Dahil na lang, good. Hala, hadlok kit rito. Hala!